gran expectación ha causado el local que está a mis espaldas. Hable bien, se dice espalda. Oh, disculpe. La tienda está a punto de abrir sus puertas a todos los fanáticos de los imanes. Ahora el dueño, Don Beto Magneto, nos contará por qué abrió este local. Bueno, amigo teleperiodista, cuando en la Tierra habitaban dinosaurísimos y duendes, una gran explosión cosmiquísima alineó los polos opuestos, formando el magma fosfórico. ¿Me sigue? Oh, parece que los imanes lo volvieron completamente loco. ¡Bienvenido a la casa del imán! Oh, ¡Ay, pero qué bonita tienda! ¡Ay, ay, pero qué pasa! ¡Ay, ay! Mamá, quiero un imán con sabor a plátano. ¡Ay, mamá! Y vamos donde el mago nos puede ayudar. oh, Don Beto, esto es un desastre. No, es una tienda de imanes. Oh, desde la casa del imán, soy... Oh, ¿qué le pasa a mi micrófono? ¡Ah! Adelante, estudios.